Skoczywszy, padła mu na szyję. Tego mi się spodziewała. Kochasz mnie, więc żyję. Bo dzisiaj miałam dnimę własną ręką skrócić. Gdy mnie kochasz, mój drogi, czyż możesz mnie rzucić? Tobie oddałam serce, oddam ci majątek. Pójdę za tobą wszędzie, każdy świata kątek będzie mi z tobą miły. Z najdzikszej pustyni miłość. Wierzę. Wydałeś się z objęcia przemocą? Tak. Po co jechać za mną? Ja będę sam prostym żołnierzem tłuczyć. Czy macie tankę? Aby się powierzył, rzekła Butwimna. Nie! Ja żenić się nie mam teraz koła zamiaru ni kochać się. Flaszki, daj mi pokój. Łapcie, moja droga, rozluźć się. Uspokój! Ja jestem tobie wdzięczny. Podobno żyć. Kochajmy się. Ale to... Zostać dłużej nie mogę. Nie. Jechać muszę. Bądź zdrów. Nasuwał kalendarz. Odwracał się bokiem, chcąc iść. Lecz go wstrzymała Telimena okiem i twarzą jak meduzy głową musiał zostać. Mimo woli poglądał mu strwogo w jej postaci. Stała blada, bez ruchu, bez tchu i bez życia, aż wyciągając rękę jak miecz do przebicia z palcem zmierzonym prosto w Tadeusza oczy. Tego chciałam! Szepnęła. Ha! Usypacz. Serce jaszczurcze. A nic. Rzędową zajęta zgardziła asesora, hrabię i rejenta. Żeś mnie uwił. I teraz porzucasz sierotę? To nic. Jesteś mężczyzną. Znam waszą niecnotę. Wiem, że jak inni, tak ty mógłbyś wiarę złamać. Lecz nie wiedziałam, że tak podle umiesz kłamać. Słuchałam pod drzwiami stryja. Więc to dziecko, Zosia, wpadła ci w oko. I na nią, zdradziecko, dybiesz. Zaledwieś jedną nieszczęsną oszukał, a już żeś pod jej bokiem nawet ofiar szukał. Uciekaj! Właściwie, moje przekleństwo. Zostań. Wydam światu twoje bezeceństwa. Twe sztuki już nie zwiodą innych, jak mnie zwiodły. Precz! Gardzę tobą. Jesteś kłamca. Człowiek podły. Na obelgę śmiertelną dla uszu szlachcice i której żaden nigdy nie słyszał z oblica. Zadrżał Tadeusz. Twarz mu pobladła jak trupia. Tupnąwszy nogą, usta przyciąwszy, rzekł: głupio!